Yahuda amen pentado lokar domaba lakhadam un e lonon sopirteada En pujisu amen pentado lokar domaba lakhadam un e lonon sopirteada Karbiang lau pene so karbiaja Lokhi monamen pensi chardom lo nang pha Karchoke man ason amung ke preja mane te sere mane ke avi okra Nang karchoke man ason amung ke preja mane te sere mane ke avi okra Pontane ke arna Miralexi cema Oloki monarna Dengkanang sengkangsa Siva Vishnu Brahma Putado Lokar domaba Lakhadam un e lonon supirteada Hare Krishna amen pentado lokar domaba lakhadam un e lonon supirteada Karbiang long pene so karbiaja Lokhi monamen pensi chardam lo nang pha Karcho kardom ke mang anutin pregja mane ke jakong orang mane ke okra Nang karcho kardom ke mang anutin pregja mane ke tangka mane ke purufanda Ontane ke arna Nang pansi nang choha Oloki monarna Doer thane dunga Jai Sri Rama men pentado Lokar domaba Lakhadam un e lonon supirteada Sri Krishna amen pentado lokar domaba lakhadam un e lonon supirteada Karbiang long pene so karbiaja Lokhi monamen pensi chardom lo nang pha Chardom lo nang pha Chardom lo nang pha